Ia, malo bula, e. Yakavi ni siga nikua da na vuli tiko kina na, au na veivakavulici tiko kina na vosa vakayasana o Lau, yasana raraba o Lau. Oi au e, malo bula, malo bula veiwekani. Oi au e. Na veivakani vala tiko i. Ni sa, raica, ko ni o vakacala na veitalanoa caka tiko qo. Na ni sa malo ni na baci tauri na kai Jaya o moku kina. Yali au via kauta lesu ga vua na Nanu, nanuma sara dua gauna ya. Au via vakatabakidua tiko na veitalanoa qo. Me baleta nona dai ni yau, e? Nona dai ni yau mai, cava na yaca ni best speech ko loma ni, cava qori na, cava na building ko tiko sara ga i loma dua ni tauni. I cake tiko kina na Quest, the Quest. Dua na best speech ko ira Suva Central. Bula, bula vinaka Lani. Qo mai Suva Central na italanoa qo. Au vakarau tiko qo na lai cakacaka. Io. Dua noqu sista o Ateca. Ateca, luvei noqu na Malaini. Keirau a lako lai waraki Hena Tuikoro. Oi, au e kila cava, dua meca lasa. Meca lasa sara ga ko i. Qo, keirau sa duri tu, au sa raici, au sa duri tu vai, au sa rai sara tu yani, sa raici Hena, sa tu mai Suva Central. Sa tu mai na counter ni baqe i loma. Kila na cava kemuni na veiwekani. Au na duri tu mai, o irau na veitalanoa tiko yani tuba. E, sa bulabula ko Hena. Oi au e. Oi au e ko Hena sa bulabula. A ia sa rau noqu sista. Brother. Ka. Io, e cava sista? Sa vaitau tiko ko Hena. Oi! Oi, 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 oi. A ia sara ko yau. Sa raica oqu nei. Oi, au sa boki Hena. Pu, pu, pu. Vinaka, Bariva. Gone ni Ba koya, soli vasala tiko mai, au Skipper Niulevu. Qo vei kemuni na sa qai sema mai, qo na vuli vosa na, au vakavulici kemuni tiko na sega ni kila tiko na vosa vaLau. Qo na kena gauna qo mo ni vuli, mo ni sema mai, meu rawa ni boka vei kemuni na mo ni raica, mo ni boka tale ga na sa ia sa ro Ateca. Ateca qo, vawati Lau, e qo dua noqu sista. Ateca Buru Tabua, na sa duri tu. Brother, okay. Io, e cava? Dua meca levu. A cava koya? Oi au e, ko Hena sa va boyfriend. Oka, e Jina, sa rauta me manager tu ni, na ground manager tu ni baqe. Ka io sa rau sa kena gauna. Oi au e, raica. Au na itau sara ko e duru tako mai ei. Au rai vaqo dua gone Rotuma pokopoko levu, tamani tamata levu. Au vaqo. Oi, we. Sa sivita tale kequ levu koya. A ia sara gona. Io. Po. Oi, sa, au, ia sa roi au. Sa kila oqu nei levu. Noqu nei levu sa kila. Sa kila ni sa vatau tiko Hena. Ka koya. Au tamacala mada. Oka. Oi au e. Oi, sa vinaka, sa vinaka. A vuki mai vamalu o Ateca vei au. Oi au e kila va, a cava. A cava, sista. Dou vaculakini Hena. A! Dou vaculakini Hena. A sini bera sara o yau. Oi. Awa. O koya ta kilai keitou tiko, ta kila ni levu tu a ganena tavali Hena. A ia mai vakamalu o Ateca. Oi au e. E Ali. Qori e black belt. Au kaya, oi au e. Tu lakova vakatamatai, tu lakova. Nikua sa na qai sotava kina. Au na black belt. Ni dai na vesu tale dua mona me na valili. Keirau sa, a vaqo sa katakata sara ga vakalevu au. Au sa borisi vakalevu. Ni vulica tiko so na vosa vaLau, so na vavulici kemuni tiko. Au sa borisi vakalevu ka, we. Nikua me sa na lai boka kina batina luve ni kania na iwawa i ei. Waraka vei keri, waraka. Lako vata sa noqu sista ka sega kuakua. Ena ka vamadua de mai valata vei iko a gone ni Ratu mai. Lai kana i valenikuro. Na qai valata vei iko dua na gone ni Ratu mai ei, dua a meca. Ko qai vakamadua tu i keri. Qai rairai vinaka me qai lako tu i talanoa. Oi au e, ko Tabua e dua kena ituki vei gone ni Ratu mai ei. E kada sara ga mai Suva vakadua ki Vatuwaqa. Sa qai dua itovo levu. Jerry Tavai, on tiko mai, vulica tiko na vosa au vosataka tiko ni qo. Me rawa ni bau lako, o lai vanataka. Baleta ni ra vasu kina na gone. Au talanoa tiko, drau taura vamalua, Iliasa Yalovigau, deu baci kada yani kei. Kada mai kiki, kada mai kiki. Meu wapuraka mada vei iko a taufale tu mai. Sa bau veivinaka tiko mai noqu vosa valau. Ia, tou a vosa levu, a lako vata au qu borisi, au sa katakata vale vaka. Au sa katua ini, io. Ni dai na boka kina batina na luve ni kana iwawa i tamana qori. Waraka mai keri. Sa mani suka mo hena. Qai taubale tiko mo hena, au sa via taroga tiko ni mo sa wawa tiko, mo sa kaya vei hena. Wei, wei, tavalequ, ko iko sa vaitau tiko. Mo sa veitaroga yani, mo sa veikila. Na dau rubitaki ni koya dina tiko na gone ni Ratu mai. Oqo sa takila ni o noqu sista ga e dai ni au tale. Au vaqo, isa sista. Tekivu nikua. Au ta via rogoca tale vadua vei iko mo kacivi au taciqu se ganequ. Au ta via rogoca tale vadua. Niu na rogoca tale mai drakamu, au na suluta yani na ligaqu lai dreta mai au mu yameleka. O sa vakamaduataki au ni o dai ni au tu ena matadra na kai Japani na kei ratou na kai Vietnam. Io, e yaga na noqu italanoa ena vuli vosa vakalau. Da sa mai taura rawa vei kemuni na sega ni kila tiko, ni qai vulica mai a vica malanivosa au vakavulica tiko yani vei kemuni. E a me sa rauti keda vinaka ena yakavi nikua. Ke a mai kacikaci ni cagi tu a gone ni Ratumu a cakacaka na baqe kei Hena ya, ena noqu sa na lai potulakini koya. Oi au e, Hena, nomu itau ya, sa kila tiko o Nei Levu, sa lako, sa kila tiko o Nei Levu ni nomu itau ya. Oi au e, sa qai dua vosa levu. A mataqali, e dau tarai iko, meu lako mada yani meu keirau lai sota. Kaciva mai ke sa ia ni vakamalua noqu sista o Teca. Brother, vosota au dai ni iko. Au vuki tale vua. Oi au e, io, tekivu nikua lako yani, mo kila sara tiko. Kakua tale vakadua ni o kacivi au ganequ. Kakua tale vakadua ni mo kacivi au brother. O yau na gone ni Kadavu. O iko na gone ni Kadavu. Daru vasu vata ga. Qo lasu ko, qo dai ni au. Na baci dodoka ni qo a ligaqu, au wirilaki iko vaka matakau ceuceu, dabe tu i Morisi. Vinaka vakalevu, ni tei moce mada.